Ei, alô, Gregário Molinara. Palun kirjutage suuremate tähtedega. Mul on vilets nägemine. Ah, vilets nägemine ka veel? Ah, vilets nägemine ka veel. Kuidas te kavatsete siis noorte lugeda? Ei noh, kindlasti on hullumajast prehku pistunud. Aga mis asja ta, et siia sisse keris? Vot sellest paru ei saa. Miks te ei kirjuta? Kannatust! Kannatust, härra! Kannatust! Võimalu, mis asja ma röögin? No ta nagu nii ei kuule, eh? Kohe kirjuta, ma parem naeratan. Aga see hullude juures küll valmeti. Internetipangas. Internetipangas saab küll, jah. No nii, no loe. Kahjuks ei saa kõva kuulmisega inimene koori juhatada. Aga miks ei saa? Miks ei saa? No miks ei saa? No jälle tuleb kirjutada, miks ei saa? Tule taevas saab, miks ei saa? Loe sa vanat tõh! Sellepärast, et kurt dirigent ei kuule, kuidas koor laulab. Mis te nüüd? See on ju kukke pea. Ma näen ju huurde liikumisest ära, kuidas nad laulavad. Selge. Asi on kuitu. Helistan kiirabisse enne, kui ta mul telefoni juhme läbi närin. Aga temale kirjutan, et helistan direktorile. No loe siis. Jah. Helistan kohe direktorile ja koos kõlastan. Ole tarvis. Kooskõlastus on juba olemas. Näete, siin on direktori soovituskiri. Lugege, kui te ei usu. Härra Ohal on muidugi üksikuid puudusi, kuid need tulevad tal töös ainult kasuks. Kasuks? Ets ka enää. Ja direktori käsi jälja puha. Miks sa kohe ei jäänud? Mut kui jahvatad siin kuulmisest ja nägemisest. Aga asjast ei iitsatagi. Hea küll. Dirigeeri terviseks. Teeni muusat. Siin on alkiri. Dirigeeri terviseks. Teeni muusat. Siin on alkiri. No näed, teie ongi kombes. Kombes. Ja hakka astuma sa kõrvaklappide keesel. Sa kõrvaklappidega eesel. No teile ka head päeva. No näete, ma sain huurde liikumisest aru, mis ta mulle ütles. Aga olge nüüd nii hea, aidake mind siit trepist alla, ma olen vedi lombakas ka. Ah, lombakas ka veel? Jah. Hullu vaja.